Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai kepeikeu zi 21 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram sipai herei keda ze Indian Armed Forces sipaime ne gimi zene kecham chambe kap kahelibe live fire drills ze Dolungmukh Fire Range, Dolung Reserve Forest, Assam Lakhimpur District, Arunachal Pradesh border ge tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Armed Forcesme ne aipau training operation ze nzenai kepeikeu hezie 20 dam mai ge tewchu ze wang rabe kepaîkeu hezie 31 ria tewchang gu lei ze kacheu lei. Zaine Indian Armed Forces sipaime ne chepaube lungria ge gimi kap kahelibe live fire drill tewbe ziegene Lakhimpur District Administration menai Forest Departmentsme ne chipau lungria ge ze ziemmename ram ze tenrui ra hangge peita di ze nam ze kamtu ndi de lei. Zai ziemmename ram ze aipau ne hige ze chipau ning lungria ge tenrui mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zaine Jammu and Kashmir, Pahalgam ge kakleube pelube changge Assam gene Pakistanme je nga ze Pakistanme hangge tâtewme mina hangna je nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai dam mai ge sa ze Assam gene Pakistanme je nga ze Pakistanme hangge tâtewme Pakistani agentsme mina hang 73me je chuna Assam gene nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Indian citizens chang lu ze Pakistanme je sa gu, Pakistanme je sap gu, zai Pakistanme je nga ze Pakistanme hangge tâtewbe kau ze Indian citizens chang ze bam lu se du lun ra ma lei ze kacheu de lei hangkat kat du du. Zai pesuangga ge du Assam gu Chief Minister ne sa ze Pakistanme je kangngame zai Pakistanme je sa gume je penui pi du lakpat kai gu lei ze du kakedung de lei. Zaine Assam ge merie bambe Kaziranga National Park benai Tiger Reserve ne Indiaram ge National Park ruage hesangme tebeitew wang kilangbe, zaine tebeitew wang chilangbe pakechumbe ge la de lei ze kacheu de lei. Aipaube park merie ge tingkum 2024, hebaikeu hezie 1 gene chu ze tingkum 2025, tattibe kepeikeu hezie 18 lungge hesangme tebeitew wang chang ze register debe ze 4,43,636me ne tebeitew wang ze register tew chang de lei ze kacheu de lei. Tat kaktibe tingkum ramme gene tei keda pie gai dege hesangme tebeitew wang kangkiebe zaine tebeitew wang chibe ze 35% â nto de lei ze kacheu de lei. Zaine Zeliangrong Football Association, ZFA me bau gu office tâ ki kahachibe tettibe kepeikeu hezie 19 mai ge Zeliangrong Building, Kehulong, Paona Bazar, Imphal, Manipur ge latpat kaibe tâ tew gai de lei ze kacheu de lei. Pesie hingde luigum ze lat kaibe tâ ze Dinganglung Diphu Gangmei, Chairman of the Hill Areas Committee, HAC, ze MLA of 54 Nungba Assembly Constituency ne tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Dinganglung Diphu Gangmei ne neka Jadonang Memorial Football Tournament henaikum tingkum 2025 gu ge du Organizing Committee gu Chairman lei. Zaine aipau event ge key community leadersme, Zeliangrong Union AMN gu Acting President peu bezi Athai Kamei, zaine Zeliangrong Football Association gu President peu Aguilung Gangmei du wang gai de lei. Zaine chi aipau event ge ZFA me bau ne wang rabe lok 14 edition Jadonang Memorial Football Tournament bam rabe lam henaikum tingkum 2025 gu du rangba gai ze tournament ze wang rabe hebaikeu railangbe chai kage bamchu gu lei ze kacheu de lei. Zai henaikum â cash prize du pei gu lei ze sa lei. Zai aipau tournament ge ze nta ra hangge wangdau duibe state kechum Assam, Manipur, zaine Nagaland gene Zeme, Liangmai, Rongmei, Kabui, zaine Puimei hezatme wangdau dui lei ze kacheu de lei. Zai India Meteorological Department, IMD me ne sa ze Assam Guwahati ge tattibe nchat kak 24 lungge 99.6 mm ria tingrui ka'nchi lei ze kacheu de lei. Kepeikeu ge namai lut gene ting ze rui ’nchi lang lei ze sa lei. IMD me ne sa ze hezie kena kechum ne lungge tingrui ’ndu hang gu rei lei ze du kacheu de lei. Tingrui ’ndu hangbe ziegene Guwahati be bam kecham cham ge hedui nai hang ze la dai de lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland Dimapur gu DC Tino Zongsi Cheng ne ’nzenai dam mai ge sa ze Nagame makme bambe bam Nagaland ge Dimapur, Chümoukedima, Niuland aipau district kechum ge namai lut ge â Inner Line Permit, ILP gu hingdi ze kaising gu lei ze kacheu de lei. Zaine DC Tino Zongsi Cheng ne Nagame makme non-Naga communitiesme ramme ze pe gu conference hall gene ’nzenai dam mai ge ngau kahedau de lei ze kacheu de lei. Makdabe district ramme ge aipau ILP regime kai nibe lam ge rangba gai ra hangge. Zai tat tibe kepeikeu zie 14 mai State Cabinet ge meeting bam lui dege Tino Zongsi Cheng DC ne mansapaume suage du rangba gai ze namai lut ge ILP gu hingdi ze aipau district kechum Dimapur, Chümoukedima zaine Niuland district ge kai gu lei ze du rangba gai de lei. Zaine 1992 batch IPS officer Harmeet Singh ze Assam gu Director General of Police, DGP kachibepeu hangge former DGP GP Singh kelei ge helei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge kaningchingme kia bau Intelligence Bureau, IB gu Director tabam pung ze bambepeu Tapan Kumar Deka ze Intelligence Bureau, IB gu Director tabam pungbe gene tingkum kat pung dua gai dai ra hangge ’nzenai dam mai gene teintua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Tapan Kumar Deka ne ka IB gu Director tabam pungbepeu ze 1988 gu batch Indian Police Service, IPS officer, Himachal Pradesh gene lei. Zaine Manipur Moreh area Indian Reserve Battalion, IRB sipaime bambe bam ge ’nzikum kanggibe ge kakzaume mina hangkat ze National Investigation Agency, NIA me ne nim de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Lungwa kelo gene Konyakme ’mpuimi henapoine bezi Manyung kacheube poine, takai dibe bam chita dibe poine je Konyak Student Union Kohima ne Konyakme leine je peuha gai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau poine takai dibe bam chita dibe ze peki baume ki Pezit Litchi Tin Pati Kohima gene takai dibe bam chita di de lei, zai ’nchat kang kai ze medai chang di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Konyak Student Union Kohima ne area leine gu unionme je mina hangmengeu hangmengeu chipau poine je peu ra hangge volunteers zuapat ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zaine India Ambassador to Israel, GP Singh ne sa ze Indiame ne Pakistan kedei ge Pakistanme hênamkia sipaime ram je nggi ze Operation Sindoor tewbe ze loime rei lei ze kacheu de lei. Hênamkia sipaime peireige nggi ze strike tewbe ze lokat sau gai kau lei ze sa lei. Zaine Indiame nai Pakistanme hedui nzi tewbe bam Indus Water Treaty ze Indiame ne Pakistanme je hedui pei te ra hang suspend tew ton dibe ziegene Chiname ne Pakistanme je nga ze hedui kekua gai rabe bam Mohmand Hydropower Dam ze Pakistan kedei Khyber Pakhtunkhwa ge teleu gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Indiame ne Pakistan kedei ge nggi gutbei dege mbai dibepeu Pakistan kedei gu sipaime ruage dilangbepeu Pakistan Army Chief Asim Munir ze Pakistan kedei gu Field Marshal rank ge promote tew gai lei ze kacheu de lei. Zai UK gu PM Keir Starmer, France gu President Emmanuel Macron, Canadian gu PM Mark Carney ne Israelme peireige Gaza ge hereitewbe lam ge penui lung makbe sam pau gai de lei. Israelme ne nggi ndu bam lei dizaina kakpat ze action lu gu lei ze sa lei. Aipau lam ge Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne kakpat dai ze herei ze dui nchi chak mak tane Israelme ne nggibe ze ndu tat bam gu lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu zi 21 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Haimena ze kelum.